Umtshato yakwaDonjeni kalikakhumkani. Nomfana Thixo wakwaMamali. Nako ke Thixo wethu kasawuqala lo msebenzi, Thixo umsebenzi omkhulu kangaka Thixo wethu. Kambe abanye Thixo bawujonga njengomsebenzi ongenamsebenzi Thixo wethu. Ngoba nawe ebomini bethu ngoba nabantwana bethu bayakwazi isizukulwana sikwazile ukubona abanye abantu makhulu abalifumana eli sinodade bawo esithi kudakisa uSomi uMrs Phapiyana ke yena ke iyeza lezi kudade bawo ayikho into eyenzekayo ngaphandle kodakisa ngoba udakisa liyeza siyabulela dade bawo Phakamisa uEndani noThidani amanywa kondondela ke apha uMamali ke uzaliwe wazalwa noRojo lo besithi apha masikhulele ibhayiki kodwa xa niphuma ningazilibali ibhayiki zini omdala unokingi uMrs Jambathi umama wam uyamziwa amatolo ke bethume abantu okuthiwa ngonozalo beyozirepresenta ke siphakamisa uN Mhlambiso okusaphumile siphakamisa uM Damane nowakwakhe uMdamane ke uyaphinda futhi azalwe nangocollege siphakamisa uDuffs Adams uMrs Pesi uNomapesi iwelcome mama akubajongeni siphakamisa uMrs Mkhefa hello siphakamisa uMrs Papiyana Aibo siphakamisa uMr Enoch Mkhami siphakamise ke umakazi noluvo ukanina kaMamali inkosi naKhadebe ukumaKhadebe ke nakangonondela ubungane andithi kumoskopha zonke izizwe zihlangene hayi siphakamise ifamily yakaSaliwa neyakwaKoyo sicela baphakame bonke ngexesha elinye oh ya okugqibela siphakamisa uMr Mehlwana umzala uzalwa noDlamini ke lona umuntu ukipina siba oh bayohoya utata umfundisi siyabulela ke bethuna zonke izizwe zisondelene bokaba basondelelane zonke izizwe zisondelene Izamela ngapha kancane Nkosi Fire no machine leyo Akasithende fire pha emachineni Fire ndawo network fire Awuzulunga network awuzulunga Umnandi balapha It's nice to be here. Masiyenze kanjena lena very fast. Yabona le ayifuni noba ndithini. Sizawuphakamisa i-family members. Qonda. Matsalo babili. Qonda. Kodwa makasitsho ingoma man.
Ndiyacela bethunana, ndiyacela man, ndingumntu oxanwayo. Ndiyakholwa ibhotile. Khanelizamele zibe yi-2 ezebhonakwa. Sondela abakufutshane kum. Ngeli xesha sisathethayo. Nihleli nengxano apha. Ndiyacela ke, kodwa ke masiyenze le justice yobana. Hayi, wasatoni kanje, bona baba ngenyawo ngabantu bam. Sendibonile ndinabantu bambazana namapha. Basisebenzise lena masiqale ngamadolo. Kule game. Ikhona indawo ku-English kwesi situlo. Ndiyazama uziqhelanisa ke kodwa. Mani, chik. Hayi, ngabe ngicinga ukuthi ndiyahla nomcinga. Ezi zitulo zinemali. Ngalobola kutshona ilanga kulomsi. Batalo, masini phakathi. Sakuthiya pha sathi unguNontsebenzo. Inoba ke yayikhona uThixo into awayesekelezele kuyo. Uyabona ke mntanam, engeyiyo laa mfundiso wawufundiswe yona pha. Ubanakekele sisa abantu bomzi. Uncume, ndiyakwazi ke wena ke ngoncume. Ncume mane apha emzini noba imeko zithini na. Unganikezeli. Emzini kuyanyanyezelwa sisi. Kunjalo nje uba ugcine loo nto leyo. Ndizawutshatsha irenti yezitulo ngoku. Isitulo nganye ndiyazirentisa apha. Ndimbona pha ebusweni umntu eseyigqibile irenti, ndithi uyigqibile irenti esi situlo. Ndongeza imali ngoku. Ndizaba nosiputsu. Ibambeni ngomhlobo. Ndizaba nosiputsu. Kodwa lena sendiyi-advansa nge-enko le. Le ingoza kuba i-enko. Mandithathe eli thuba ndikhawulezise njengomntu oliqhitala, ndingazubulisa ilanga litshonile ngoku. Ndizomapha ndinikwe inqaku elakhe lalikhulu. Namhlanje ndingumnako ontombomsi, ndingumnako onokholeji. Namhlanje ndinikwe lo nqaku kuthiwa mandizomapha ndibe ngulokholeji ndithethele ikokwabo. Okokuqala ke inokholeji ke yiyona ntombi nanku esithi ji benditshe ndifika ndathi ndingumpumelelo, makayazi loo nto leyo. Laa ngqondo anayo ke niyayazi ke nina ke yilaa ngqondo yaphaa kokwabo. Laa ngqondo kaLili. Kuba both families ndiyangena zwapapa originally sisuka phaa kulaa ngxongxolorha. Utata omkhulu apha wayeze ezobambela apha eposini kukho umuntu ongekhoyo, umlungu othile ongekhoyo weza ngebhayisekile apha, kodwa ke uStephen wasose wafumana inxiwa. Original sisuka engxongxolorha apha eTsoma, samkelwa ke ngamahlubi, saba ngabalapha singabalapha ke ngoku. Kangangoba umntonga mnye olapha yile ndlu yapha ekhaya apha esikhobeni. Ndingwakwamntonga ke Go
umtshato ndendawo ethe futhu. Nenkonzo bayisendim. Kodwa ndinokukela indim ndodo. Ingathi kanti noyike umfundisi nakhuphela izinto kule bonakho. Ngamazi lo eGordons. Mandicele siza uqhubeka ngolhlobo. First phase weprogram yethu ufikelela ekupheleni. Ne? But sawuthi ke ngoku before that sicele uTata uDani enze vote of thanks. Okay. Asigqwethe. Masivaleleni program. Singene kuphase endiyithanda kakhulu. Yeyona ndize kuyo le, ibypass le. Kule kuserve ilunch. Then siza ukwambesa. I-instruction endiyithatha ekhayeni mosle nibambile ne. Abantu abancane imisebenzi yabo namhlanje bazigcina bazoba lapha. Sibabonge kuloo ndawo leyo. Andikhaleli wagxobha mana amazwi athethwe apha ekhaya. Ndiyarhalela nami khe ndibe ngoba ngomnye wabantu abazale ngokutsha namhlanje. Umhlotheko, amen. Bathethile abantu apha umntwana endlebe. Bakhona kosiduma ngabanye. Ade kuyo usiduma ngabanye. Abafuna ukuva indaba. Uyavanga? Ezolo bese mtshatweni ngapha yakolalisa. Wathetha lo mama apha ekhaya. Uthetha wagqiba pha. Akhona amazwi pha kwathiwa lathi hayi. Hayi lathi. Lathi hayi. Yabona
Bagasemavenkweni yawo. Ndaqonda basemavenkweni. Amavengo ayibambe ngolwa hlobo lawo. Apha kogatsheni boma. Kogatsheni botata. Kondondela kwandaba zaphulela. Kwahemse kwabawulusa. Kwamsanga. Ongamandondela beziwa. Nabantu bokuhlala babeziwa. Sikhona ke into ezimbili endizicingayo manje. Ndiyakhalela ucula. Ndiyakhalela ujayiva. Engxaki ngoku imayiki inikwe mna phi kwatata mna. Akho mntu ndimoyikayo kulo mzi. Yonke into endingayenza. Kodwa ndima nokubonga abazali bam. Nam ndisenkosini ndicelile. Uxolo emhlabeni inkolelo ebantwini. Makulunge manje. Nale kalunganga isaza kulunga. Siyazwana nabantu bakuthi. Watsho umntu othethayo phaa wathi xelela abafundi bam uba ndivukile. Wathi sendixelela noPetros osesapha uba ndivukile. Ndiba nokubonga mani. Enkosi bazali bam. Asishayeni isandla esikhulu. Rainworks.